Dedeğin babası yani. Dedeğin babası hayatta. Aynen. Dedeğin babası. Ama Yaşar'ınki değil ya. Babamın yani. Anne tarafından bahsediyorsun. Aynen. Annenin babasının, yani senin dedeğin Aynen. babası yaşıyor. Yani Yaşar, Adnan, ondan sonra annem Kevser, sonra ben. 4 nesil önce duruyor şu an. Yaşar'ın ne oluyor? Yaşar'ın Dedeğin babası. Dedeğimin babası Yaşar'ın dönüşüydü işte onlar.